Harihi Om Sri Gurubhyo Namaha. These slokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share with others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. This brings the end of Sriman Narayaniyam Dasakam 53. இத்துடன் ஸ்ரீமன் நாராயணியம் 53வது தசகம் முடிவுற்றது. ஹரிஹி ஓம் ஸ்ரீ குருப்யோ நமஹ. ஹரிஹி ஓம். ஓம் நமோ நாராயணாய. Sriman Narayaniyam Dashakam 53 Shloka 10. Hatah hatah dhenukah hatah hatah dhenukah hato hato dhenuka hato hato dhenuka hato hato dhenuka iti upetya ityupetya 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 hato hato dhenuka ityupetya hato hato dhenuka ityupetya hato hato dhenuka ityupetya phalani adadbhihi madhurani phalani adadbhihi madhurani phalanyadadbhirmadhurani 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 lokaihi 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 phalanyadadbhirmadhurani lokaihi phalanyadadbhirmadhurani lokaihi phalanyadadbhirmadhurani lokaihi hato hato dhenuka ityupetya phalanyadadbhirmadhurani lokaihi hato hato dhenuka ityupetya phalanyadadbhirmadhurani lokaihi hato hato dhenuka ityupetya phalanyadadbhirmadhurani lokaihi jaya iti jiva iti jaya iti jiva iti jayeti jiveti jayeti jiveti jayeti jiveti nutah vibho tvam nutah vibho tvam nuto vibho tvam nuto vibho tvam nuto vibho tvam jayeti jiveti nuto vibho tvam jayeti jiveti nuto vibho tvam jayeti jiveti nuto vibho tvam marutpuradhishwara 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 pahi rogat pahi rogat pahi rogat marutpuradhishwara pahi rogat marutpuradhishwara pahi rogat marutpuradhishwara pahi rogat jayeti jiveti nuto vibho tvam marutpuradhishwara pahi rogat jayeti jiveti nuto vibho tvam marutpuradhishwara pahi rogat jayeti jiveti nuto vibho tvam marutpuradhishwara pahi rogat hato hato dhenuka ityupetya phalanyadadbhirmadhurani lokaihi jayeti jiveti nuto vibho tvam marutpuradhishwara pahi rogat hato hato dhenuka ityupetya phalanyadadbhirmadhurani lokaihi jayeti jiveti nuto vibho tvam marutpuradhishwara pahi rogat hato hato dhenuka ityupetya phalanyadadbhirmadhurani lokaihi jayeti jiveti nuto vibho tvam marutpuradhishwara pahi rogat hato hato dhenuka ityupetya phalanyadadbhirmadhurani lokaihi jayeti jiveti nuto vibho tvam marutpuradhishwara pahi rogat. हतो हतो धेनुक इत्युपेत्य फलान्यदद्भिर्मधुराणि लोकैः। जयेति जीवेति नुतो विभो त्वं मरुत्पुराधीश्वर पाहि रोगात्। हतो हतो धेनुक इत्युपेत्य फलान्यदद्भिर्मधुराणि लोकैः। जयेति जीवेति नुतो विभो त्वं मरुत्पुराधीश्वर पाहि रोगात्।